Pamiarsa, kalih paslon sampun mastikayang naptarang angga ring tanggal 29 Agustus, raris ring tanggal 27 miwah 28 Agustus kakantenang nenten wenten sane madaptar. Indike punika kawedarang olih Ketua KPU Denpasar, Dewa Ayu Sekar Anggareni ring Denpasar. Ketua KPU Denpasar Dewa Ayu Sekar Anggareni maosang kantos mangkin durung wenten paslon sane madaptar, nanging kantun kajantosang kantos galah 4 sandi. Raris ring tanggal 29 Agustus sane pinaka wates galah pendaftaran, paslon saking PDIP sampun mastikayang madaptar sawatara galah 9 semeng. Selanturnyane paslon Gerindra miwah PSI taler mastikayang madaptar ka KPU Denpasar antuk lisan. Paiketan dane pacang ngantosang ring galah inucap kantos galah 12 wengi. Kemarin pendaftarannya nihil dan hari ini juga sepertinya nihil karena memang kami mensyaratkan jika ingin mendaftar di hari ini agar bakal pasangan calon sudah bersurat di hari sebelumnya. Jadi karena kemarin kami tidak ada menerima surat untuk pendaftaran hari ini, kemungkinan nihil walaupun kami tetap standby sampai pukul 16. Kemudian besok di tanggal 29 Agustus 2024, kami mulai menerima pendaftaran dari pukul 8 sampai pukul 23.59. Untuk sementara yang sudah bersurat resmi dari Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan yang akan mendaftarkan bakal pasangan calon besok tanggal 29 Agustus pukul 9 pagi. Untuk Gerindra sama ini belum bersurat atau gimana? Oke, kalau untuk Gerindra dan PSI, penyampaian secara lisan sudah di tanggal 29 juga, namun belum ada surat resmi yang kami terima terkait dengan jadwal pastinya. Pukul berapa akan datang. Kesiapan nanti untuk TPS di Denpasar sendiri?